Bom dia minis Bom kel vídeo li ben fazel oji pa me da un resposta li Adia N skrebe un post ki N poi na grupu Amizadi di Oru ki N pergunta minis se es sabe pamodi ki é mudjer trabadjadera ki omi ta manxe ta baza kornu. Ningen ka da resposta komu devi ser, ningen ka atxa resposta izatu, pamodi nu ka sa ta pensa ku kabesa. Aian! Mininu, nhos sabe pamodi ki kes mudjer trabadjaderas, ki ta trabadja ku sábadu, ku dumingu, ku tudu, ki omi ta manxe ta poi kornu, ranja rapariga na rua sen manha? É ka kel resposta ki nhos da, pamodi ka ten tenpu okupa di maridu, pamodi ka sa ta da maridu kuza sabi, kada un fla di sel. Nau, é ka nada disu. Eu sai pamodi, pamodi kes mudjer trabadjaderas la, ki ta trabadja ku sábadu ku dia dimingu ku tudu, maridu ka ten preokupason na vida. Pamodi maridu ta fla si N ka paga, el e ta paga. Pamodi kes mudjeris trabadjaderas la, es ta trabadja, es ta guarda dinheru, es ka ta pasia. Nau! Es trabadja ku sábadu ku tudu, es ka ten tenpu nen di pasia. Otu nen ropa ka ta kunpra, pamodi dja sabe ma ka sta nun kau. Maridu go ta maxi ta pruveta, ta pruveta ku mudjeris di rua. Aian ta maxi ta trabadja mora kamelu sábadu ku dia dimingu ku tudu ta fika sima freskinha ki podu na sol tudu disderetidu pur enkuantu ki maridu sta na rua ta buska xupeta aian nhos kontinua trabadjaderas nhos kontinua otu maridu ta maxi ta ba kabu verdi pasia ta fika dentu di europa ta trabadja sima dodu. Pamodi nos ta trabadja pa djunta dinheru. Bo ta trabadja pa djunta dinheru, maridu ta gasta dinheru na rua. Nhos sabe pamodi kes mudjer ki ta trabadja poku, omi kuazi ka ta ranja mudjer na rua? Pamodi dinheru ka ta txiga-l. Pamodi es ten ki ta djunta pa paga tudu ke ki ten pa paga. Kel ki ta resta ka txiga da mudjer na rua. Pamodi mudjeris di rua ninhun ka sa ta ranja ku omi pa nada. Ninhun. Ninhun sima sa ta fla nhos. Pur isu mudjeris trabadjaderas nhos kontinua ta trabadja ku sábadu ku dia dimingu ku tudu. Nhos nhos ta trabadja sima kamelu maridu ta goza ku otu mudjer na rua. Otu ta maxi ta fera ba goza na Kabu Verdi abo li ta trabadja. Otu nen féria ka ta toma, ta dadu féria, se féria e ta ba trabadja pa e ganha más dinheru. Mudjeris trabadjaderas, nhos kontinua! Nhos sabe pamodi ki N sta da nhos kel konsedju li? Pamodi mi tanbe N fazeba kel-la, N kaba ku el, pamodi N oja ma nu ka ta ganha nada ku isu, nada, bu ta rabenta bu korpu pa nada. Ten un bes ki fla-m, Ah, Nitela, bo su ta pensa si, bu ta vive senpri na poku. Sin, ami N ta vive ku poku. N ta vive ku poku, ma N sa ta vive. Kel poku ki N ta ganha dja txiga-m paga renda, dja txiga-m kria nhas fidjus, dja txiga-m ba féria. Pamodi kes ki ta ganha más ki mi, ki ta trabadja pa txeu, pa ten txeu, txeu móre nkoia leba réstu. Es mora es ka leba restu. Pur isu ki mi N ta trabadja kel ki N pode. Kel ki N pode. Maridu ta trabadja, nu ta trabadja, nu ta djunta, nu ta paga. N ka ta trabadja txeu dimás pamodi sábadu ku dia dimingu pa mudjer é pa diskansa. Mudjer ta pari, mudjer ta trabadja na kaza, mudjer ta kria mininu, mudjer ta okupa di maridu, mudjer ta okupa di kaza. Nton nu ka pode sta ta trabadja ku sábadu ku dia dimingu ku tudu. Bon nhos trabadja trabadjadera si nhos ka trabadja nhos trabadja prublema di nhos ten un ki fla ah ami nta trabadja pa nhas fidjus mas tardi ka ten prublema na vida ha nhos kontinua pur isu ki txeu mininus di oji en dia sa ta fazi so kuzas mariadu pamodi es sabi ma mai ku pai sa ta trabadja sima buru pa poi di ladu pa es mas tardi pur isu ki es ka sa ta preokupa ku vida nau. N ta trabadja, N ta kria nho, N ta da nho di tudu. Ó ki nhos da mudjer ku ómi, nho ba trabadja, nhos tene nhos tanbe. Bon, respósta é saradu. Ken ki obi é konsedju, ken ki ka obi é konbérsu. Divagar na mundu.